Si Waki. 1, 2, 3. Waki. Mahinin. Hinot mainin. 1, 2, 3. Waki. Nangalipay ito hinanay kay nakakabasa ko no hiya. Sana, gusto mo pa. Hindi, yung isda yung naalala mo yung kung kay Ana Nasa ring yung Marian. Mama, ano't imo? Tunga-tunga lagat at halo-halo. Ngalong, kahit to sa di maubos. Ngalong ubos ko. Sige, sabi halo-halo. Ante, pag di mo na ubos, may penalty ha. Fish fillet. Oo, ganun oo. Kita ang picture, tas pili na Fish fillet. Pili na lang tipik kuan. Ayun, natalo-halo. Mama, ano gusto mo? Gusto mo bago? Oh. Ano, mas padong hinanay. Pareho lang. Hinanay, haro hilapad.